Салам алейкум. Дукха хан яра тхо хӀара къамел дан дагахь долу, хӀара къамел дан билгалдина. Амма цкъа собар деш Ӏаш дара-кх, дӀатуьйр дац те, и цхьацца болу накъостий ӀатӀайр бац те бохуш. Ас дуьйцуш дерг нохчий, гӀалгӀай юкъахь долу юкъаметтигаш ю. Аьлча а, юкъаметтигаш мо яц, уьш галъяха гӀерташ, хӀуъа дина оцу юкъе цхьа цим таса гӀерташ бохкуш болу цхьацца болу накъостий. Нохчий олуш ду-кх, хазачу дашо Ӏуьргара дӀа а баьккхина олуш. Цунах ца кхетий хац хьуна. Цхьа дош аьлча, ши дош аьлча, кхо дош аьлча аьрга, цунах дов хуьлу, цунах дегабаам хуьлу, цунах халахетар хуьлу къаьмнашна юкъера. ВаллахӀи, биллахӀи, гӀалгӀаша цхьа хӀума ца ала, ас хӀуъа дийр дара-кх. ХӀунда аьлча гӀалгӀашна юкъахь со доттагӀий бу. ГӀалгӀашна юкъахь суна бевзаш, соьца болх бина накъостий бу, гӀалгӀашна юкъахь сан гергара нах бу. Царна халахетар ца дан, со а дийр дара. И ойла ца йо те цхьацца болчара къамел деш? Таханлерчу вайн къамелехь дакъа лоцуш ву Нохчийчохь, Россехь гӀараваьлла яздархо Нуну Сайд-Хьамзат. Сайд-Хьамзат, хьо марша вогӀийла. Дела маршалла хила. Сайд-Хьамзат, ас буьйцурш оцу нохчашний, гӀалгӀашний юкъера юкъаметтигаш, иштта эканийн юкъаметтигаш даръян гӀерташ, уьш талхо гӀерташ, шайна далуш дерг шадерг деш бохуш бу цхьацца болу накъостий. Султыгов Сиражди а, Абадиев Идрис а суьйцург. Хьуна хьо а ма вай оцу тӀехь тидам беш. Хьо а ма вай аса цара хӀун дуьйцу хууш. И дара тахана суна вайшимма дийца лууш дерг. Цу тӀе лаца алахь. Хьамзат, вайшиммо хӀуъа дийцича а, наха хӀуъа дийцича а, нохчий, гӀалгӀай цхьа къам ду. Хилла а ду, хир а ду. ТӀаккха вай вежарий а ду, вайна юкъахь барт а бу. ТӀаккха дукхах болу гӀалгӀа, юкъе деана долу цакхетар новкъа долуш, шайна нохчий дукха безаш хилар, шайн нохчий вежарий хеташ хилар хьахоуьйтуш а бу, дуьйцуш а бу. ТӀаккха хӀокху муьрехь вай юьхькӀам болуш чекхдевр ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀокху кхоьллинчу хьоло вайн цхьаалла, вайн вежаралла чӀагӀдийр ду. И шеко йоцуш ду. И шеко йоцуш хӀун ду хьуна аьлча, оцу цхьаболчу наха а, вайшиммо буьйцуш болуш, масала, цхьа блогерш олуш нах бу юкъе бевлла. Царна гӀиллакх хӀун ю ца хаьа, оьздангалла хӀун ю ца хаьа, шаьш дуьйцург хӀун ду ца хаьа. Царна цхьа лайкаш йоху-кх, цхьа чам боцуш хӀума аьлча, хьажахь, оцо и элира бохуш. Цхьа популистский къамелаш, цхьа шаьш довзийта гӀерташ, ледара къамелаш ду уьш. Хьамзат, суна вайшиммо уьш хӀокху чохь дуьйцуш томе ца хета. И нах тергал ца беш, Ӏад бита безаш бу. ТӀаккха уьш сим туьйсуш нах бу, цара Далла жоп лур ду. Хьамзат, вайна мархийн бутт бу, вайшинна багахь марха а ду, вайши, Дала мукъ лахь, ваьшшинна Дала еллачу заманчохь цӀенна чекхвала гӀерташ хьан вогӀуш ву. Вайши харц дерг дуьйцур дац, тӀаккха ваьшшинна ца ховрг дуьйцур дац. Хьажал, и истори чӀогӀа маьӀна долуш Ӏилма ду и. Оцу историх, историн къоман кхетам меттабалош ерг. Стагана ша мила ву, ша мичара хьаваьлла, ша лелийна, шайн дайша лелийнарг хӀун ду, ша лело дезарг хӀун ду хоуьйтуш. Доккха маьӀна долуш Ӏилма ду и история боху Ӏилма. Истори ца евзаш нах бу. ХӀинца, масала, хьастагӀа цхьа передача ю, ахь цӀе яьккхинчу схьа волчо, гӀалгӀайн мохк Терка тӀера дӀа ДегӀастан кхаччалц, от Дарьяльского ущелья до Дагестана жили ингуши, боху цо. ТӀаккха и хӀун ду, цхьаверг цецвер ву. Цхьаболчу кегийчу нахана вас хир ю. Вуьш оьгӀазгӀур бу. Хьовсал, вай вешан кегий нах кхето дезаш дерг хӀун ду? Этнический истори ю, къоман цӀий мичара хьадаьлла, муха ду, генетический, генетика юьйцуш. Политический истори ю. ХӀинца, масала, оцу гӀалгӀашца вай этнический истори, история крови, дукха заман кӀорге юьйцуш, тахана дуьненан Ӏилмано гучудаьккхина ду-кх и, 3000, 4000 шо хьалха Къилбаседа кху Кавказехь, Хьалхарчу Азехь цивилизаци кхоьллина болу хурриташ, масала, цул тӀаьхьо Урарту пачхьалкхе кхоьллинарш. Уьш вайн дай бу. Уьш нохчийн, гӀалгӀайн дай бу. Цул тӀаьхьа тӀемаш болуш, ун догӀуш, уьнаша олу-кх вай, год мора, алсам адам леш хан йогӀуш хилла-кх. ТӀаккха маьӀ-маьӀнехь даьржина хӀетахьлера вайн дай. ТӀаккха церах Ӏилманехь тахана гучудаьлларг олуш хилларг. Нахчматьяне олу. ТӀаккха тӀаьхьо зурзуки олу. ТӀаккха тайп-тайпана ю-кх цӀераш, хӀетахьлеран цӀераш. ТӀаккха и цӀераш таргамасьяне олу, глигви олу. И цӀераш муха лелийнехь а, уьш вайн дай бу. ХӀетахь уьш нохчий, гӀалгӀай аьлла бекъабелла а ца хилла, уьш вайн дай бу. Уьш вайн дай, и вайн гена бевлла болу дай. 2000, 3000, 4000 шо хьалха баьхна болу и вайн дай. Уьш сийлахь лелла а бу, церан цивилизаци хилла а ю. ТӀаккха и дай вай тахана къийсича и сонталла ю, и лартӀехь дац. Уьш вайн юкъара дай бу. А нохчий, гӀалгӀай къаьсттина, нохчий, гӀалгӀай бекъабалар муха нисделла, церан политический истори екъаялар муха нисделла? Гуьржий Россих хьакхеттачул тӀаьхьа, и военно-грузинской дороги олуш бу-кх и некъ. И некъ ларбан ницкъаш оьшуш хилла паччахьна. ТӀаккха паччахьа гӀалгӀайн дайшца, гӀалгӀашца барт бина. ГӀалгӀай Росси юкъе богӀуш, гӀалгӀайна, гӀалгӀашна санехь барт хилла и бинарг. ТӀаккха цул тӀаьхьа Кавказский тӀом болабелла, имам Шамил ваьллачул тӀаьхьа гӀалгӀаша шаьш бина болу барт ца бохийна. ГӀалгӀай хӀокху Шамилх хьа ца кхетта. Эццахь екъаелла вайн политический истори. Вай тахана и динарг нийса дара а, нийса дац а бохуш, цуьнан мах хадош дац, вай ма-дарра дуьйцуш ду. ТӀаккха гӀалгӀай оцу авантюри юкъе ца баьхкина, и царна шайна дика хуур ду. ХӀеттахь тӀаккха Россин историографехь кхечанхьа вай декъаделла, нохчий, гӀалгӀай ши къам аьлла, чӀагӀделла вайн къаьмнаш хилар. ТӀаккха хӀеттал сан гой хьуна, вай цхьа ши къам ду аьлла декъаделла а ца хилла, эцциге нохчий, маьлхий, аьккхий, гӀалгӀай аьлла цӀераш лелорах, ваьш цхьа къам дуй хууш, цхьаьний кепара вовшашна юкъахь вас йоцуш, цхьа вежарий санна хьадаьхкина хилла. Вот, вай цул тӀаьхьа Чечено-Ингушская АССР республика кхоьллинчул тӀаьхьа цхьаьний кепара вовшашца ваьснаш йолуш Ӏийна ма дац вай, цхьа вежарий санна Ӏийна ма ду вай. ТӀаккха хӀинца цхьаъ тайпа истори евзаш а воцу, хӀун ду хууш а воцу, цхьа накъост ван а волий, цо юкъе цим тосу, Хьамзат. И хаза дац, и тевжаш дац. Суна гира ахь, хьажа аьлла, оцу YouTube чохь оцу Сираждин бохучо дина къамел а, вайн парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада дина къамел а, Даудов Мухьаммада дина къамел оьзда къамел дара, нийса къамел дара, собарца дина къамел дара. ТӀаккха и оцу Сираждин кӀентан хеннара бен вацахь, чӀогӀа кхетам болуш къамел дара. ТӀаккха и хӀума кего оьшуш дац, и хӀума долуш ма-хиллара Ӏадда дита дезаш ду. ХӀунда аьлча хьажал, аса а, масала, цхьанхьа-шинхьа аьлла а ду, суна-м нохчашнай, гӀалгӀашнай юкъахь долу доза Веданан районна, Шелан районна юкъахь дерг санна бен ца хета аьлла, административный доза и хиларх. Тахана хьажал, Нохчийчохь алссам бехаш гӀалгӀа ма бу, ГӀалгӀайчохь бехаш нохчий ма бу. Вай дӀо аренгахь, Росси дахча а, кхечу пачхьалкхе дахча а, цхьа вежарий санна, къестамаш а ца беш, Ӏаш ма ду вай, Ӏийр а ма ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха цул совгӀа хьуна вай дебаш къаьмнаш ду, вай даьржаш къаьмнаш ду. ТӀаккха вайна уллехь йина и йоккха Росси, вайна Дала аьтто ма бина вай дӀадаржа а, вахховша а, вайна луъучу кепара даха а аьтто бина-кх вай Дала. ТӀаккха аса иштта аьлча, цхьаболчара-м со цхьа Росси хестош, Росси дукха езаш лела боху, дера сан и хесто а, дукха еза а вай массеран а доллучул бен кхин бахьана а ма дац. Амма суна хууш дерг цхьа хӀума ду, вайна юкъе, вайн кавказский къаьмнашна а, Россина а юкъе цим туьйсуш, хилла йолу чов кӀаргъеш, вай вовшийн коча дахайта гӀерташ цхьа ницкъаш бу. Тохара деннахьа. ТӀаккха церан луург долу-кх вай вовшийн коча ихча. Вай Россин мостагӀий ду бохуш юха а вай Россин коча гӀерташ. Россин коча ца гӀерташ, Росси Ӏадйийта. Россехь вайга заводаш ма яхка, фабрикаш ма яхка, аренаш ма лелае. Шортта ког хецце даха ма даха бохуш стаг ма вац, вай хьабелла мохк бу-кх и вай, Дала дуй. Мел генара а эциге машен тӀехь дӀа телефон тоьхча хьуна, кхаа-деа сахьтехь хьакхочу-кх, уллехь ю-кх вайна и Росси. Вайга, гой хьуна, алссам ма ду вай хӀинца. Ставрополехь ду, Астраханехь ду, Волгоградехь ду, Ростовехь ду. Диканиг хӀунда ца го вайна? Ах, и ду вайна ган дезаш дерг. Ткъа вай хӀокху Нохчийчу ваха а хевшина, вай вовшийн гамо лелайча, хьенан луур долу? Уггар атта оцу вай лулахойн луур долу, оцу хӀирийн, оцу суьйлийн, цундела ма леладе вай сонталлаш. ХӀора воккхачо шайн кегийчаьрга а ала, тӀаккха куьйгалхоша шайн историкаш бу бохучаьрга а ала, ма леладайта и хӀума. Хьамзат, ахь хӀара-м дуьйцуш дуккха а хан ю, бакъдерг дийцича, со-м хӀара хӀинца дӀадижина бохуш Ӏаш вара сайн дагахь дуй. Но хӀинца юха-юха карладоху хӀара хӀума, Хьамзат. Карладоху хӀара. ХӀара, Хьамзат, карладахар хӀун ду, оцу ГӀалгӀайчохь цхьа суд хилла, цхьа зуда, цхьа ши стаг чудуьллура цигахь, цхьа митингаш ю аьлла. Оцу тӀера дӀадоладелла, цара цхьа йоккха, цхьа болх бара цара оцу тӀера дӀаболабелла. Цуьнан жигархой бу царна юкъахь. Иза тахана доладелла дац, тахана и цкъа доза къасто билгалдинчу хенахь цигахь цхьа девнаш даха а гӀерташ, и хӀума а лелийра цара. Цхьа хӀума ду кхузахь билггал ала дезаш дерг. ХӀокху Сат-Хьамзата ма-аллара, вай ши къам ду, нохчий, гӀалгӀай ши къам ду бохуш нах бу. Хи дитахь ши къам делахь. Суна-м цхьа къам хета вай. Иштта цхьа баха хилийтахь ши къам. Вежарий ду-кх вай, ши къам делахь, вежарий ду вай. Чучу даьлла гергарлонаш ду, доттагӀий бу, гергара нах бу, вовшийн тезета, вовшийн лозушка а лелаш, диканиг, вониг доьхуш лелаш нах ма ду вай. ХӀинца хӀунда оьшу вайна юкъахь дов даккха? Аша и динера хӀетахь, хӀокхузахь аша и динера, оха и динера. Мухьаммад волчу веана, кхин цхьа накъост веана, къамел дира цо. Мухьаммад цуьнан дукха документаш эцна, дукха хӀума гайтира царна. ХӀо хӀара ду шуна документаш, хӀокху тӀехь оццул эццахь ду шуна доза, хӀокхузахь ду шуна доза йина. Хетарехь, кхетар хӀума дара цо цуьнга аьлларг. ХӀинца а бохуш дерг хӀун ду? ОьгӀазон дош ца дели цуьнга, цо меллаша паргӀат дуьйцу. Ан Сиражди, воккха вара хьо, и хӀуманаш ца диццал. Валла, билла, талла, хьуна оьгӀазон а ма ца боху. Хьуна хӀуманна гӀерташ а ма ца боху. Хьо Дала дукха вахавойла. Амма лаарх вайна юкъера барт бохош долу хӀуманаш ца хуьлийла. Я тахана, я кхара, я лама а. Тахана вай и хӀуманаш дитахь, тахана дӀа а ца дерзош, кхана кегийчара карладоккхур ду иза. Царна ма дита вай дов. Таханехь дӀадаккха вай юкъа ца кхийча хӀуманаш дуй. Уьш дӀадаьхчи, кхана тӀейогӀуш болчу, тӀейогӀуш тӀаьхьенна атта хир ду. Гергарло лело, йо меттигаш лело. Суна ца товш хӀуманаш ду уьш. И суна хетарехь, цхьана нохчичунна, ойла еш волчу нохчичунна товш хӀума хир дац иза. Хуьлийла а ма дац иза. Вай къаьмнийн орам толлуш йолу истори, оцу тӀекхиа гӀерташ, ас къахьоьгу, 50 шо совгӀат студент волуш доьнна. ТӀаккха ган, Хьамзат, арара Ӏаьржа чу веанчу стагана оцу чохь хӀумма а ца го. Оцу чохь 50 шарахь Ӏаш волчу стагана ша массо а хӀума а гур ю, маха а къаьстар бу. Ас и стенна дуьйцу аьлчи, и цхьа тема хьа а лаьцна, оцу тидам беш волчу стеган и сема ву. Газетехь хӀун олу те, радиочохь хӀун олу те, телевизорчохь хӀун олу те, кхечу пачхьалкхехь хӀун яздо те, вешан пачхьалкхехь, конференцехь хӀун дуьйцу те бохуш, массо а хӀуманна генетико хӀун боху, матто хӀун боху, археологис хӀун боху. ТӀаккха и дерриге а хоттало цуьнан коьртачохь. И дерриге а хотта а хоьттина, ша массо а хьуна хьагуш йолчу билгалонан бохуш дерг цхьаъ хилча, хьан къоман орам хӀокхахь бу. ХӀокхара буьйцуш болу хурриташ, урарт, аса-м иза советский заманчохь санна дуьйцуш хьадогӀуш ду, хьуна хаьа-кх иза. ХӀинца массанхьа дуьнен чохь дийца даьккхина ду иза дуй. ХӀунда аьлча, бакъдерг хьул ма ца ло, бакъдерг гучу ца даьлча ма ца до. Гучу до тӀаьхьара. ТӀаккха гой хьуна, новкъа дерг хӀун ду, гӀалгӀашна а, нохчашна а, вайна, вешан дай уьш хилар мел сийлахь ду ца хаар. Гой хьуна, тахана хьо Россехула волавелча, массо а бохург санна, армянийн гостиницаш, техстанцеш, кафеш, Урарту, Ноев ковчег бохуш, ерриге вайн истори дола а ерзина Ӏаш бу уьш. Хетий хьо? Эрмалой милаш бу Ӏилмано бахарехь? 2000, 3000 шо хьалха, дӀо урартский паччахьаша цхьа гӀишлош ечу хенахь, Балканашкара балийна тӀулг говзанчаш, каменные мастера, белхалой бу уьш, Ӏилмано бахарехь. ТӀаккха цул тӀаьхьа ассирийца дукха тӀемаш хилла оцу Урартуй. И тӀемаш болчу хенахь, и армянаш Хай-Аса олуш, Аса, долина реки, ущелье. Хай-Аса аьлла цӀе а тиллина, оцу Хай-Асай чохь ваххавшина хилла уьш. Ассирийца тӀемаш болуш Урарту гӀелъелла, пачхьалкхе йоьхна, а и хаиш, цара шаьш шайх хаи ма олу, уьш дебба, уьш баьржина. Цул тӀаьхьа тӀаккха цара шайн Армени а кхоьллина, кхидерг а дина, вай хӀунда дина ца боху, церан йоза а хилла, культура а хилла, Дала дукха бахабойла уьш. Ну, ма гӀерта, Урартуйна тӀе а ма гӀерта, хурриташна тӀе а ма гӀерта, уьш шайн дай хилла ма баха. Карабах тӀе а ма гӀерта, Карабах оцу вайн хурриташий, Урартера хьабаьхкинчу деха мохк хилла бу, цӀенна тахана Ӏилманехь хаа хууш. Вай дукха даьржина Ӏийна ду. ТӀаккха оцунна тӀе а юьгуш, вешан истори, вешан, оцу тӀехь дӀа а хӀотталуш. Вайн истори ма-дарра аьлча, нохчийн, гӀалгӀайн истори, вай доькъуш истори ма яц. Вай вовшах хӀуттуш, вайн сий айдеш, вайн къоман кхетам хьалабоккхуш истори ма ю вайн истори. ТӀаккха оцунна тӀехь совца вай. И дийца вай гӀалгӀайн научно-исследовательский институташкахь, вайн институташкахь, оцунах лаьцна кӀирца цкъа мукъа телевизионный передача а е вай, вай вежарий гӀалгӀа болчохь аьлла нохчаша ян мегар дара, вай вежарий нохчий болчохь аьлла гӀалгӀаша ян мегар дара, кӀирца цхьа передача мукъа. Кхетий хьо? Вайша ваьшна хетарг дуьйцу, хилча бакъ хир дара аьлла а хета. А муха нислур ду, хӀун хир ду, и вайшна ца хаьа. Вот. Иштта цхьа вовшийн тӀегӀерташ гӀулчаш вай йогӀуш хилча, Хьамзат, цхьана беркатечу жамӀе кхочур дара-кх вай. Иштта аьлла хета-кх суна. ХӀара книжканаш, Шайерриге а оцу темина язйина ю-кх. Уьш йоцурш, уьш йоцурш ю. Уьш йоцурш ю. Дуккха а ю. Дуккха а ю. Къаьсттина хӀара цхьаъ билгалъян луур дара суна, хӀара «Сила духа. Феномен вайнахов» аьлла йолу кинишка. Иза юха «Право на память» аьлла йолу хӀара ши кинишка, хӀокху тӀехь дуккха а дуьйцуш ду нохчийн а, гӀалгӀайн а юкъаметтиг. Документаш ду, ма-дарра, вай вовшийн коча таса гӀерташ, вайна юкъера барт эгӀон гӀерташ берш муьлш бу, цара и хӀунда леладо а ду оцу тӀехь яздина. ГӀалгӀашна юкъахь оьзда доцург дийцар нийса лоруш дац, нохчашна юкъахь а дац нийса доцуш, цхьана къоман юкъахь а дац. И пхьармат бийцар оьзда воцчу стеган гӀиллакх ду иза. ГӀиллакх-м дан а дац, оьзда воцчу стеган гӀиллакх а дац. Хьамзат, хьуна баркалла, тахана ван а вена, и къамел дарна. Суна мехала дара, ахь Ӏилманча санна, ахь яздархочо санна, цунах лаьцна дийцар. ГоьгӀана, эхь ца хеташ, и хӀуманаш дийцар оьзда дац. Хаа дезар-кх. Тахана цхьа хӀума аьлла кхана. Цхьа дика вон дечу вовшахкхета дезаш дац вай. ХӀун юьхь йолуш хьовсур ду вай вовшашна юьхь дуьхьал? Ца хаьа. Вай вежарий ду, вежаршна юкъахь халахетар хуьлу, цатам хуьлу, дагахь дов долу. Ну, вежаршна юкъахь долуш долу дов, вежаршна юкъахь долу дов ду иза. И гена гӀур долуш дов дац. А вайна юкъахь дов дац, Дала мукъалахь. Барт бу. Хир бу, Хьамзат, ахь ма-аллара. Дала мукъалахь. Хьуна баркалла, тахана ван а вена къамел дарна. Хьуна Дела реза хила, Хьамзат. Ахь, хьуна уггаре а дийца дезарг, ала дезарг, къоме дӀакхачо дезарг хууш хуьлу. Дела реза хила хьуна. ДоттагӀара къамел нохчашка а дара, гӀалгӀашка а дара. Ас бохучух кхетачаьрга массаьрга а дара. Шу баркалла, Дела реза хуьлда. Гур ду вай доьгӀнехь.